Seul. Seul. Seul au seuil de la vie. Seul au seuil de l'envie. Seul. Seul dans la solitude. Seul dans les délires de la folie. Seul. Seul dans la foulée qui hurle à la vie, seul, solitaire dans la folie, solitaire dans l'ennui. Délire de solitude dans la folie, déliré dans la folie de la solitude, seul, seul, seul. J'écris ces paroles sans pouvoir te les dire, même si ce serait tellement mon plus grand désir. Tu es parti pour le mieux, mais ta présence manque en tout temps. J'aimerais tant te revoir, entendre ta voix. J'ai encore et toujours tes dernières images en tête, et elles sont dévastatrices. Je me remémore tant de beaux souvenirs qui font que tu me manques encore plus. Je pense à toi tous les jours. À toi qui es parti pour le mieux. Toi qui es parti après avoir tant souffert. Tu ne le disais pas, ne le laissais paraître, sauf qu'on te voyait faiblir à vue d'œil. Et c'était très difficile. Voilà bien ce qui nous console. Souffrent leur douleur, des cicatrices au cœur de la terre, une lave brûlante envahie de ses larmes, tout ce qui se trouve sur son passage. Nul ne peut résister, sauf son esprit qui s'envole, au-delà des cieux en admirant le rouge sang des corps brûlés, les volcans crachant la douleur du monde en elle, que seuls les anges peuvent éviter. Pendant que les apôtres du diable savent s'y baigner lentement, fulminant des brûlures qui adoucissent leur peau rougeâtre dans la souffrante chaleur et la beauté du feu.